Changsatai rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na na·simangna ia video Dr. Mukul Sangmani gimin ra·baa. Bano atchiahachim, bano poraiachim, basakoni MLA ong·chengachim, uandake an·ching biography-ni mina agana gita man·gen. Uko ra·baa ia video. Sir Conrad-ni giminba anga ra·bagen, indiba ia video anga saksani giminsa ra·bana gita sika. Sakgnini gimin apsan video ra·bana gita sikja. Uni gimin ripengrang, next video anga Sir Conrad-ni gimin ra·baskaenga, ukoba nisona gualnabe, aro ia video-ko matchote nimingna ma·sie ra·angna gita gualnabe ne ripengrang. Uni gimin ripengrang, Dr. Mukul Sangmani mina bimung mingaton sawade ma·sijawa, ma·sia Meghalaya gimikan. Uni gimin Dr. Mukul Sangmara saksa politician ong·a, former Chief Minister ong·a nimina agana gita man·gen. Opposition party-ni leader ong·a nimina aganoba gualani dongjamo. Aro ong·aba ong·enga. Dr. Mukul Sangma, April-ni 20, 1965 bilsio, Ampatigirio atchiaha. Uni ma·pagipako Binoy Bhushan M Marak nimina minga. Uni ma·gipako Rosan Begum nimina minga. Uni jikgipako niatgenchim ong·ode dikkanchi DC-ra ong·a, sakgni depante donga, sakgni demechik donga. Uni poraianiko niatgenchim ong·ode, 1999 bilsirango ua graduate ong·aha. Maiakana, RIMS, Regional Institute of Medical Science-o ua graduate ong·aha. Uara banona Imphalo agangenchim ong·ode, Manipur aganimina agana gita man·genmo. Manipuro poraia, Imphalo, maike agangen. Jekai Shillong, Meghalayani Shillong state ong·a, head of the state ong·a. Uni gimin uno poraia, Imphalo ua saksa medical science-o graduate ong·gipa ong·a. Uni ja·mano uni poraia matchotani ja·man, 1999 bilsio PHC, Jikjak PHC nimina agana gita man·gen, Public Health Center. Jikjak Public Health Center-o Health and Medical Officer ong·e kamko ka·aha. Uandake ua 1991 bilsio Jikjak PHC-o Health and Medical Officer ong·e kamko ka·aha. 1991 bilsio kam ka·na gita a·bachengaha nimina seaniko nikna gita man·gen. Uandake ua 1993 bilsioan kamtangko watemina Ampatigiri constituency-ni gita MLA-na chakatna gita a·bachengaha. MLA-na chakatchenga, uaba saksa independent candidate, gimik party-ni ong·gija chakatchenga. NCP-oba napja, Congress-oba napja, BJP-oba napja, uandake uaba saksa independent candidate ong·esa MLA-ko chakatchengaha. MLA-ko chakatchengani bilsio ua cheaniko man·aha. Ampatigiri constituency-ni saksa MLA ong·e select ka·ako man·aha. Uandake ua saksa Meghalayani Chairman of Transport Corporation, transport-ni gita ua minister ba transport-ni chairman ong·e kamko ka·aha Meghalaya gimikna. 1998 bilsioba changsatai ua MLA-na chakattaiaha. Maike agangen Congress-ni gita INC, Indian National Congress Party ua napemingna ua chakataha MLA-na changsatai MLA-na select ka·ako man·aha. Uandake ua MLA man·taitaiaha. 2003 bilsirango changsatai ua MLA-ko man·aha. Home Minister aro Education Minister-ni kamko una on·aha. Uandake ua Meghalayani Home Minister aro Education Minister ong·e kamko ka·aha. Indiba, 2005 bilsirango ua Deputy Chief Minister of Meghalaya ong·e appoint ka·ako man·aha aro ua Meghalaya a·dokna Deputy Chief Minister ong·e kamko ka·aha 2005 bilsirangonin. Uandake ua bilsi 5-rangna Deputy Chief Minister ong·e kamko ka·aha. Uni ja·mano 2010 bilsirango ua, April 2010 bilsirango ua saksa Meghalayani 11-gipa Chief Minister ong·e Meghalaya a·dokko re·dilna gita, Meghalaya a·dokko develop ka·na gita, Meghalaya a·dokko silroroatna gita, Meghalaya a·dokko nambatatna gita, kamko ka·na gita saksa Meghalayani 11-gipa Chief Minister ong·e a·dokko, Meghalaya a·dokko re·dilangaha. 2010 bilsioni a·bachenge 2018 bilsiona kingking bilsi 8 ua saksa 11-gipa Chief Minister ong·e bilsi 8-rangna Meghalaya a·dokko re·dilangaha. An·ching sakantian ma·sia saksa Chief Minister ong·e Meghalaya a·dokko re·dilgipa ong·a nimina Dr. Mukul Sangmako jawa sawade ma·sija, an·ching sakantian ma·sia. 2018 bilsioni sawa CM ong·baskara Sir Conrad K Sangma Chief Minister ong·baskaha nimina an·ching ma·sina gita man·a. Uni gimin Sir Conrad Sangma Chief Minister ong·baskaha, uni gimin Conrad Sangmani biography ine agana gita man·gen. Uni biography-kode an·ching next video niangskagen. An·ching ia video-ode Dr. Mukul Sangma saksa RIMS pass ka·gipa, bano Imphalo pass ka·gipa ine an·ching ma·sina gita man·jok. Bano atchia April 20, 1965 bilsio atchiaha ine an·ching ma·sina gita man·a. Sawa uni ma·gipa paggipara Binoy Bhushan M Marak, ma·gipara Rosana Begum aro jikgipara Dikkanchi D Sira ine an·ching ma·sina gita man·jok. Sakgni demitchik aro sakgni depante donga ine an·ching ia video ma·sirangna gita man·jok. 1993 bilsio ua MLA ong·chengaha, independent candidate ong·e ua MLA-na chakachengaha ine an·ching ma·sina gita man·jok. Uni gimin ripengrang, na·simangna bel·beldamna gita sikjaenga. Ia video iakosan na·simangna aganemina matchotna sikenga. Next video na·simangna Conrad Sangmani gimin, Sir Conrad Sangmani gimin an·ching niangskagen. Uni gimin namnikgenchimode aro nisona sikgenchimode subscribe ka·emina like ka·e donangode na·simangkoba mitelbegen, na·simangni support ka·anina mitela, hai na·simangni ripengrangba share ka·atna mo ripengrang.